Tatpatmei 2 tuang 9 khou rui 10. Mi ngana ti hei lana akhang makuatlou o, ai nang khang kaphi tii puni, twna guangna pui tei rui mipui khou tei sa the. Kamei rui ngana ta tei lana makuat the. Mi na tei daic thau pwkhou kamei rui guangna pui khang tiilou dat the. Kumna kamei rui kanac swna laa kan the. Ai rui kata dui khou rui laapatlou tuang e, twna sana kamei rui kazanc Mousi twna phuaklou kan the. Tatpatmei 2 tuang 9 khou rui 10, swloumei khou Ravguangc rui siam tiilou pu diu. Asei hei aniu Moses twmeipu pary king da zauc khou ni. Joseph khatni kasai bung nunc khou rui lungc kaimei hei Israelmei hei lungking pat the tu e. Kummei ganv khou Pharaoh guangc kathan nai the tu e. Heipu ki thu Joseph lam thay mak khe tu e. Kum tina kamei hei Israelmei nunc ta zauczihna kaniw ti hei taanv ti taanv ranna bang kumna sinsw the tu e. Israelmei nunc tei ryanrana bam khwan the tu e. Khoutei Pharaoh guangc tei kalung katuak the tu e. Zauclo, mi Israelmei nunc hei meic gay the, khatni tan the. Aniu ping khang nai the. Aniu hei meic sing gay mbu dat mak khang aniu ramh khat sw mak nuh mak khe. Gaanvmei na puanhmei kathuic tei Nile duithuak khou phaylou nina e. Hei ganv khou tei Israelmeipui mang khat kiu, kanac gaanvpu kaikham makmeipu puanc pat the tu e. Egyptmei nunc ruina ngana gaanvmei guay ta swluai khang phu ta bam timei thu kamei hei kanac ta nzianna nzaw lana nkamh the. Tiki ngana tei bu thumh tangc rap tu khou thu kakhwan kari kai thau the tu e, kum tina nkamh ngam mak khe tu e. Kum tina kapui hei upai maeng a basket hatlou the tu e, kumna dui gun mak khang ramh teilou lana, heipui tuang basket lungc khou tei ngana ta nzilou the, kumna Nile duithuak khou mpatlou the tu e. Ngana tei nzuan ta bam khou, kasai lupui Miriam twmeipui hei, takumh puni cho akaina ta twna kamei kalung gayna, suina, nzuan ta bam the tu e. Hei ganv khou tei Egyptmei guang nuhpui hei duithuak khou duilou khang kai the tu e, kumna basket ta how the tu e. Hei ta, laguang au khou. Mi hei Hebrewmei na lana di the. Guang nuhpui tei mi na tei how lana nzian the tu e, kumna kazanc Moses twna kiu ni the. Kalam thu ai kata dui khou rui laapat tuang the twna sa the tu e. Khoutei lay sui bammei pui, kachailu Miriam ta rui guang sa the tu e. Ai tatna naruipui khang Ibrimeipui ta kau guang u cho? Nguay, katumna kau guang tho. Ama, akaina ta guangna rui khuaytow kan the, guang o. Guang nuhpui ta rui Moses pui khou tei ngana tei tii the tu e, kumna, nang mi na ti hei thiam san hei zauc suina zauclou tho, ai nang khang kaphi tii puni e, twna sa the tu e. Kumna Ravguangc ruina kathiak khat gaymei swlouna Moses ti hei kapui kapam khou tiguanglou dat the tu e. Kumna Moses hei daihmei patmei ganv khou kapui ling ruina Egyptmei guangna khou ta guang tiilou the tu e. Kumna Moses hei guangna swna Egyptmei guangc kai khou kamei lungcdai thau the tu e. Moses hei meic chang patmei ganv khou kamei hei taanv si akhat taanc e tu e. Hei ki tabui cho tw tiki Egyptmeipu khang khat ta kamei rui swluai maanlou the tu e. Kum twmei zaeng rui kata Egyptmei sipai nunc rui phu thau the tu e. Kum tina kamei ping lana Egypt patlou lana pang kamh ta the tu e. Kumna kamei Egypt khou rui dusina tat the tu e. Kumna Midianmei kandih khou guang tang the tu e. Kummei ganv khou kanow khang Zipporah twmei pui ti hei lana kamei kanac ni puanna lungc bam khwan the tu e. Zaeng na khat kiu Mousi hei kapouc Jethro tuang lauziu gaengna tat bam khwan the tu e. Kumna Sinai ching khou kiu thingphuam khou mai suang bammei ta how the tu e. Thingphuam tei mei suang bam e ke, thingphuam ta khat si rau gut mak nga bam the tu e. Kummei ganv khou kamei hei angak nga khatni tabui tuang cho twna zauc khang tat guang ano the tu e. Kamei tat guang ano pi ganv khou kiu, Ravguangc ruina kata kiu kai the tu e. Mousi, Mousi. How, ai hei khou e bam e. Tat guang tuan ri tho, nang phey thuak tei luak pat kan o. Nang ding bammei bam tei nthanmei bam e. Amei nunc rui kapna huaymei tei ai tu the. Nang rui amei nunc ta Izip kandih khou rui duang pat tho. Ai thu ramh khatna sini hamh e. Akumhna ai Israelmei nunc ta Izip khou rui nduang pat ngam nina cho? Ai rui nang ta nkhavlou puni de. Ravguangc rui thauloumei theilayna Mousi tei latpiuna kamei Izip thangc han ta the tu e. Kumna Israelmei kapy nunc ta kamei kau kaduai lana sa the tu e. Aniu pu Abraham Ravguangc rui Izipmei nunc baanc khou rui luaduaklou puni the na sa e. Moses kasaibung Aaron rui Moses thei taanv cham ni the Pharaoh daeng theng tamei ganv khou twna bam the tu e. Kumna Israelmei nunc hei kanei lat chu pukan khou Ravguangc ta thuanc kuna, aniu ta ningtowlouna bammei khang thuanc ku the twna kaniw khubut khung kaina bam khwan the tu e. Kumna Aaron kanei Moses hei Pharaoh daeng theng tat puni the. Kumna Pharaoh daeng khou guang kasumei ganv khou tu kumh puni cho twmei next Sunday khou aniu king cham dat puni hei da. Asei tuang program kum si bo, mpeyna gay ni. Aniu pammei nunc ruina Bible paloumei, rakalumloumei, game paluploumei khatni Bible pary gaymei Mousi pary ni chu taw the. Mousi tuang pary tei ngana bammei khou rui Ravguangc ruina gaklouna nduanglou kaimei ta how e. Kamei dai thau datmei ganv khou ni Ravguangc ruina kata kachumei ganv khou nthanmei Ravguangc ruina kata kachu kaimei lam pa taw e. Kumna kamei ruina Egypt khou ruina Israelmei nunc ta nduang patmei ta ni Ravguangc tuang pumtan paan khou rui aniu nduang pat kaimei ta how the. Pary guayna zauc kai pwki thow pary cho tiki Ravguangc pary bam khwan e. Aniu thu Mousi hero bam puni tiki hero thu Ravguangc de twmei ningtowlou khou, aniu tuang panty khou ni aniu hei hero ramh mak ge, hero thu Ravguangc de. Ravguangc paan khou ruina aniu ramh guayna kha gaymei taanc pangam khang e twmei ningtowlou o. Program kazauhloumei guay ta thuanc ku the. Khatni asei guang kazauhlouna zauclouna bammei guay khang ta thuanc ku the. Nangniw ruh khou Ravguangc rui suaihiam mbuna tiilou diu khang ai kalumlou puni the. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the, nang ruina nang tuang pary lialou the. Mousi panty kahak khou taanc patlou kanmei kumna, nang na aniu guayna tuang panty khou ni nang ruina taanv dai talou o. Aniu hei aniu rana aniu pum aniu ning sw mak khang kummei tiki Ravguangc, nang tuang control bang khou ramh guayna nthuihna taanc pangam diu khang suaihiamlou o. Guang da nimei tuang program khou ni nang rui nang khalou o. Suai mak nga aniu guayna ariu dat khang nang tuang suaihiam tiilou o. Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen.